tak fajnie się potrzecie listek lawędy, to fajnie wonio, a licza na to, że będzie woniać jeszcze piękniej, no bo już chyba rychtyk przyjdzie tako ciepło, fajno, pogoda, długi weekend w pełni, nasze szlagiery i wice też się już rozfechtowują, zaraz będziemy fajnie grać, rychtują się nasi goście, duet, synek i dziołcha, a dokładnie tata i cerajo. Już słysza, że oni się cisną, już słysza, że się sadowią przy stole. Toż my im chwila domy dychnąć, niech się tam popiją kawy w tym fajnym bistro 10 melonów kajmy są, a my się fajnie zagromy. Jakiś taki rychtyk, piękny szlagier. No to zaczynamy, gromy i jadymy. Trzydziesty kwietnia, widzicie jak ten czas leci, bo ja na samym początku zapomniał powiedzieć, że jest ten długi weekend, no ale wy chyba wiecie, że jest długi weekend. On jest w pełni, bo niby dziś o niedziela wieczór, jutro poniedziałek, a jednak wolne. No i widzicie, my ten wolny czas wypełnimy szlagierami, a dzisiaj będą go wypełniać Karolina i Adam Krawczyk. Witam was fest pięknie. Witam serdecznie. Przyjechaliście, dotarliście, bo to nasze umawianie się to dość trochę trwało, nie? Chyba za 3 miesiące by się chyba umawiali, jak nie lepiej, ale w końcu my się umówili, przyjechaliście, są żeście, płyty są, szlagiery są, wszystko jest narychtowane. Jak wam się jechało, dobrze? Dobrze, my nie mamy daleko, my są z Rudy Śląskiej, także Także żeście beretem. siedli i przyjechali. Zależy do kogo daleko, bo są tacy widzowie, co zaglądają przykładowo pod Chrzanowym, no to jest trochę dalej. Są tacy, co przez internet na nas zaglądają i w Ameryce. To do Rudy Śląskiej by mieli trochę daleko. Ale jakby się wam podobało przyjechać, zapraszamy w Rudzie fajnie. Wyście są rychtyk z Rudy, czy jakaś z Obrzeżo? Z Rudy, z dzielnica Orzegów. Czyli takie... Ruda. Tam kaj Godula, Tak. Grzebą, tam to wszystko się dzieje. Dobra, pogadaliśmy se o Rudzie, pogadaliśmy o tym, skąd żeście są. To ją propozycja, żebyśmy się tak na rozfechtowani obejrzeli jakiś szlagier. Już trzaską tym pierucha, za chwilę się będę musiał odsunąć, potem się wypija tej dobrej kawy, kiedy dowają w bistro. Tu w bistro 10 melonów dowają dobro kawa, przez to ja tak trzaską, bo już się chce napić tej kawy. Zaglądamy na szlagier i będziemy o nim gadać.
Powiedz mi, tato, czemu to tak już jest? Raz świeci słonko, a raz pada deszcz. Dlaczego gwiazdka na niebie tak pięknie lśni? No powiedz, tatusiu, teraz mi. Moja maleńka, tego nie powiem ci. Są sprawy, których nie zrozumiesz dziś. Lecz przyjdzie chwila, gdy na to pytanie właśnie ty odpowiedź poznasz, uwierz mi. Lecz przyjdzie chwila, gdy na to pytanie właśnie ty odpowiedź poznasz, uwierz mi. Powiedz mi, tato, czemu to tak już jest? Powiedz mi teraz, usłyszeć to chcę. Moje serduszko, chociaż malutkie, pyta cię: tatusiu, czy kochasz mocno mnie? Moja maleńka, na to odpowiem ci. Najmocniej w świecie kocham, uwierz mi. Choć bywa nieraz tak, że mi czasu dla ciebie brak. W mym sercu jesteś tylko ty. Choć bywa nieraz tak, że mi czasu dla ciebie brak. W mym sercu jesteś tylko ty. Moja maleńka, na to odpowiem ci. Najmocniej w świecie kocham, uwierz mi. Choć bywa nieraz tak, że mi czasu dla ciebie brak. W mym sercu jesteś tylko ty. Choć bywa nieraz tak, że mi czasu dla ciebie brak. W mym sercu jesteś tylko ty. Tyś był jeszcze w tym teledysku, muszę ci powiedzieć, piękny i młody. Wiesz? A teraz ino piękny. Teraz, no i to było dekada temu, No, to już czas sporo. leci. Tyś napisał muzyka i słowa. Skąd żeś miał pomysł, tyś, bo wiesz co, to nie jest typowe, żeby wziąć dziecko, taki rychtyk dziecko wtedy do teledysku i żeby realizować teledysk. To znaczy pomysł był za dużo powiedziane. To była taka próba. Karolina zawsze chciała od dziecka śpiewać, bo to było widać, wchodzi na jakiś taborecik, dezodorant I śpiewał. I śpiewał do dzisiaj. No. I tak jakoś mi to wpadło do głowy, żeby po prostu powstał taka piosenka powstała. Nie? Już wiemy, że Karolina zawsze chciała śpiewać, a czemu tyś zaczął śpiewać? Ja to już stare czasy. Początkowo jakieś imprezy takie okolicznościowe, wesela, urodziny, tego typu. No i trzeba było zrobić ten krok do przodu jeszcze. I zdecydował żeś się, żeby zrobić krok do przodu i pojawił żeś się z Karoliną na górnośląskiej estradzie. Na samym początku był ten teledysk, a jaki był następny, przypomnij mi? Mój mały świat albo Białoróża. To zaglądamy na Mój Mały Świat, bo to jest teledysk, który na naszej liście szlagierów po śląsku dość pora lat temu, ale jednak okupował dość wysokie miejsca. Jak dobrze jest dzieckiem być, mieć kilka lat, co tu kryć. Dla lalki dom i króliczka
Mój mały świat, muzyka i słowa też żeś ty napisał i też to był twój pomysł? Tak, tylko powiem, że to jest strasznie trudne, bo niektórzy nie wiedzą. No, trzeba się wczuć w rolę dziecka, pisząc na przykład tekst. Nie? Zawsze robię najpierw muzykę, potem piszę tekst. W moim przypadku i po prostu no, trzeba się wczuć jakby w ten świat tego dziecka, żeby coś takiego powstało. No i pytał, żeś się Karoliny, co o tym myśli, czy po prostu, żeś się tak wczuł, żeś już Nie, wszystko... się tak wczuł, ale oczywiście Karolina musiała zaakceptować to. I co, zaakceptowałaś? Jak najbardziej. Jak ci się to widziało na początku? Widziało ci się to, czy nie? Wiedziało mi się od samego początku, czyli tak jak wcześniej wspomniałam, zawsze chciałam śpiewać. No i tak się potoczyło, że tata napisał tę piosenkę, a ja po prostu zaśpiewałam i się czułam po prostu w tym świetnie. No i dobra, pojawił się teledysk, zaczęliście być rozpoznawani, w szkole też była rozpoznawana, że w teledysku występujesz? Zależy jak to się odbiera. No a jak to odbierali? Negatywnie, bardzo negatywnie. Jak to muszę powiedzieć, że pierwszy raz słyszę, żeby ktoś teledyski odbierał nasze negatywnie, bo one są albo postrzegane pozytywnie, albo neutralnie, no bo to jest fajna muzyka. Tak, nam się podoba, tylko u Karoliny w szkole. Ona miała na myśli Rówieśnicy. rówieśników. Nie? No. Tak to czasem jest, ale jakby na osłoda, ja zawsze godam, że jak ktoś ma ciężko w robocie, ktoś ma ciężko kajś, to może się szlagierów posłuchać, to my teraz też na osłoda, żeby o tych negatywnych odbiorach nie godać, ta Białoróża się puszczymy, bo to jest rychtyk coś fajnego. Zapraszamy. Z tysiąca róż tę jedną chcę, kolorem swym urzekła mnie, więc proszę Cię, podaruj mi ten piękny kwiat, co w rosie lśni. Dla ciebie mam i chyba 100 od serca dam i powiem to, że każda z nich, tak jak i ty, rozkwita wciąż urokiem swym. Białą różę dostać chcę, takie jest marzenie me. Najpiękniejszy w świecie jest to kwiat. Białe płatki tak jak śnieg, one urzekają mnie. No i przecież to miłości znak. Taką różę dostać chcę, spełnię więc marzenie me. Bez okazji mi ją dzisiaj daj. Wielką radość sprawisz mi, nie zapomnę tego Ci, a w mym sercu będzie znowu maj. Bo skromne są marzenia me i wszystko to dostać dziś chcę. Miłości znak, co w sercu tkwi, to właśnie dziś ofiaruj mi. Dla ciebie mam ten bukiet róż, więc przyjmij go na zawsze już. W mym oku łza przewija się, bo tak jak nikt ja kocham Cię. Białą różę dostać chcę, takie jest marzenie me. Najpiękniejszy w świecie jest to kwiat. Białe płatki tak jak śnieg, one urzekają mnie. No i przecież to miłości znak. Taką różę dostać chcę, spełnię więc marzenie me. Bez okazji mi ją dzisiaj daj. Wielką radość sprawisz mi, nie zapomnę tego Ci, a w mym sercu będzie znowu maj. Białą różę dostać chcę, takie jest marzenie me. Najpiękniejszy w świecie jest to kwiat. Białe płatki tak jak śnieg, one urzekają mnie. No i przecież to miłości znak. Taką różę dostać chcę, spełnię więc marzenie me. Bez okazji mi ją dzisiaj daj. Wielką radość sprawisz mi, nie zapomnę tego Ci, a w mym sercu będzie znowu maj. Białoróża, ja już się ani nie pytam, bo wiem, że standardowo muzyka i tekst tyś napisał. A. No ale to teraz mi musisz powiedzieć,
skądżeś czerpał inspiracja? Bo nie wierzę, że ty siedzisz, myślisz, a napiszę o Białej Róży. To znaczy na pewno Karolina lubiła róże dostawać, czy przy jakichś urodzinach, czy takich imprezach rodzinnych. I to też był taki jakiś pomysł. Nie? Te białe róże, to inaczej się spytam. A twoja lubi dostawać białe róże? Lubi. Ja? Na wszystkie kwiatki lubi. I ja mam nadzieję, że te wszystkie kwiatki przynosisz. No jasne. I tego się będziemy trzymać. Ten piękny teledysk o białych różach już modoś pora lot, a teroski się obejrzymy coś nowszego. Od rana do nocy wspominam wciąż Twoje słowa. Niepewność ogromna zaczyna się znów od nowa. Bo jak tak po prostu powiedzieć Ci mam, że kocham nad życie, już nie chcę być sam. Więc sposób znalazłem, wymyślę ten dyskretny plan. Dyskretny plan wymyślę sobie sam. Być może jak w mym śnie pokochasz mnie. Dyskretny plan już ułożony mam i nie ma co tu kryć. Chcę z Tobą być. Sobotnie południe na spacer się znów wybieram. W oddali Twa postać los rzucił na stół i teraz czyta ten egzamin mój dyskretny plan i jak go wprowadzić, by faktem się stał. A może po prostu co czuję powiedzieć Ci mam. Dyskretny plan wymyślę sobie sam. Być może jak w mym śnie pokochasz mnie. Dyskretny plan już ułożony mam i nie ma co tu kryć. Chcę z Tobą być. Dyskretny plan wymyślę sobie sam. Być może jak w mym śnie pokochasz mnie. Dyskretny plan już ułożony mam i nie ma co tu kryć. Chcę z Tobą być i nie ma co tu kryć. Chcę z Tobą być. Dyskretny plan to jest teledysk z najnowszej płyty duetu Karolina i Adam Krawczyk. Oczywiście te płyty przyjechały jako nagrody w naszej liście szlagierów po śląsku, bo wiecie, że w liście szlagierów po śląsku co sobota konkurs w podsumowaniu naszej listy. Od poniedziałku do piątku są propozycje, w sobota wielki finał i właśnie w tym finale listy szlagierów po śląsku konkurs kaj nagrodami będą płyty duetu Karolina i Adam Krawczyka. Jakby się komu nie udało wygrać płyty, to może się przyjechać do szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5. Ta płyta tam dostanie, albo wszystkie insze tam dostanie kupić, wszystkie insze szlagierowe płyty. Zaś jakby kto nie miał po drodze do Rybnika, albo nie miał czasu, albo możliwości, to niech dzwoni. Numer macie na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. Możecie zadzwonić, płyta dostaniecie do domu. Tak czy siak płyty czekają, ta płyta też. Fajny jest ten teledysk, dyskretny plan. Standardowo muzyka i tekst Standardowo. Adam Krawczyk. Ja. Ja?
To już jest teledysk, idzie powiedzieć, w takim nowym stylu. Ciebie się podoba? Bardzo. To dobrze. A Ciebie się podoba? Oczywiście. To bardzo fajnie. To teraz dajcie, jakie macie najnowsze plany? No, najnowsze plany to są takie, żeby nagrać kolejny teledysk. Z tym, że wahamy się nad piosenką, no i pogoda. Pogoda musi być. Pogoda, mamy nadzieję, że będzie, bo lato coraz to bliżej. No, dałby Bóg, żeby nie było jakieś taki strasznie deszczowe, no żeby szło ponagrywać jakieś fajne teledyski, ale jeszcze nie wiecie, jaki to będzie. No jeszcze nie, chociaż tam jakieś plany już są, nie Karolina? Jakieś pomysły są. Pomysły, ale jeszcze nie jest tak na 100% zdecydowane. Wyjeżdżacie kaj na lato czy nie? No w tym roku taka objazdowa po górach. Zawsze nad Morze Polskie my zawsze jeździli i to chyba 7 lat z rzędu, nie? No i teraz jakoś tak do odmiany trzeba zmienić klimat. Niedaleko, ale tam gdzieś Zakopane, tam te rejony. Czyli jedziecie na południe, to może byście nagrali właśnie coś takiego górskiego. No też my tak myśleli, że przy okazji właśnie coś takiego zrobić. Teraz się obejrzymy, jak w górach nagrywają Klaudia i Kasia Chwołka, bo one to rychtyk potrafią fajnie wykorzystać. Idziesz Kaś w dalka i twoje myśli krążą tam. Patrzysz na świat, co w oczach ma tysiące barw i czujesz, że dobrze tu zachwytu. Czasem brak ci słówka i zieleń lasu ptoków gwar tam echo niesie w dal. Olero, leja, ti olero, ti olere, olero, leja, ti olero, ti olere, olero, leja, ti olero, ti olere, olero, ia, olere, jo, olero, ia, ho. Wracasz zaś tu do miejsca z najpiękniejszych snów. Chcesz poczuć to, co czuje kto te miejsce zna. Bo czujesz, że dobrze tu zachwytu. Czasem brak ci słówka i zieleń lasu ptoków gwar tam echo niesie w dal. Olero, leja, ti olero, ti olere, olero, leja, ti olero, ti olere, olero, leja, ti olero, ti olere, olero, ia, olere, jo, olero, ia, ho. Olero, leja, ti olero, ti olere, olero, leja, ti olero, ti olere, olero, leja, ti olero, ti olere, olero, ia, olere, jo, olero, ia, ho. Olero, leja, ti olero, ti olere, olero, leja, ti olero, ti olere, olero, leja, ti olero, ti olere, olero, ia, olere, jo, olero, ia, ho. Olero, leja, ti olero, ti olere, olero, leja, ti olero, ti olere, olero, leja, ti olero, ti olere, olero, ia, olere, jo, olero, ia, ho. Ti olero, ti olere, olero, ia, olere, jo, olero, ia, ho. Fajno śpiewka, pra? Fajno, Tak. fajno. Wy się znocie z chwołkami czy nie? No z koncertów. Parę razy my mieli taką okazję się spotkać podczas koncertu. Miło wspominamy, fajne działchy. No to mamy rychtyk fajne dziełchy. Mamy nadzieję, że się spotkocie. Mamy się wszyscy spotkamy przy jakim grillu przywóźcie No od właśnie. burgera, nie? To się pojemy, bo to sam tak wonio, żeby się zdało jakiego grilla Ja już zrobić. tak nie mogła się powstrzymać. Dobra, to umawiamy się, że się spotkamy na grillu. Nasz dzisiejszy program pomału dobiega końca, ale jak będziecie mieli te nowe teledyski, to do nas przyjedziecie. Oczywiście. Przyjedźcie do nas koniecznie z nowymi teledyskami albo z nową płytą, są my ugodani. My widzimy się oczywiście jutro, jak to w długi weekend, tak weekendowo, ale standardowo w propozycjach do listy szlagierów po śląsku od poniedziałku do piątku. Czy są święta, czy nie, czy jest długi weekend, czy nie, to propozycje są. W sobota nasze podsumowanie, wielki tygodniowy finał listy szlagierów po śląsku,
a w niedziela zaś Szlagiery Iwice na Kierewoz Fest. Pięknie zapraszam. Byćcie koniecznie z nami, trzymajcie się, do zobaczenia! Pa.